lento bayenzayo yazi. Amen. Amen. So uThixo uza ngephupho for uzolamla engqondo ezinjalo. Hallelujah. Amen. Uzovela ngephupho kwaBheleki kube funa uba Abraham angonakalelwa, uSara angonakalelwa, aBheleki angonakalelwa. Amen. Uze ngantoni? Iphupho. Amen. Hallelujah. Amen. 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 So iphupho siyazini uba yenye indlela uThixo aziveza ngayo apha kuthi. Amen. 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 Iphupho siyazini uba ilelinye ingelo sikaThixo eza ngalo phi apha kuthi. Iphupho siyazi uba yenye into ngexesha uThixo abenzima ngokube mna. Amen. Amen. Kanti uThixo ubona uba mna andizukwazi uthetha le nto apha kuwe. Amen. But aveze mna ndithetha nawe. Amen. Kanti uThixo uveza iphupho apha kuxela imessage efana uba mna ndikuxelele. Amen. Uze ngantoni? Ngephupho. Amen. So ngifuna siyazi usuke namhlanje if awuyivanga emini into kuThixo kodwa xa ulele mawuthini mawuyive, if awuyazanga mawuyazi, if awuyiqondanga mayiqonde. Amen. Ngoba enye into endiyithandayo ngephupha aliveli lisebenze nje uvivoice yodwa ude uyibone ude ndazibona. Amen. Ndileqe ndazibona, uyalibalisa kusemini ude ndazibona nditshaye ndazibona umane sithi okwa undabona wetheni icaceca. Amen. Alifana xa uthetha i-angel alive because xa uthetha i-angel alive umzimba wakho uvele utyhafe okanye udinwe wokulala. Amen. Emakuzo elo lizwi lifike lisebenze kunjalo njoku soze ngothuki soze ngoyiki futhi xa uza ntoni ingqondo sikaThixo. So uThixo ubona uba makeze ngantoni ngephupha engebizocacaca. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi xa uphuphile phaa uyibalisa uyazi uba uyibalisa ebantwini abarayithi for uba le nto ungababalisela yona. Amen. Xa ubalisa ntoni iphupho lakho. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile kwalapha kwiGenesis onye umfo okuthiwa nguJoseph uYosefu wavuka ngelakhe iphupho wabiza abantaka wabiza nomamakhe wathi tata ndandimpe kunezithungu apha ezize nakanje nakanje nakanje. Amen. Kunjalo kwenye izithungu zawa zonke ngokuhle ngagona. Kodwa sisonesithungu ngathini sam. Amen. Yena uThixo ubalisela ifemeli yakhe kanti ubalisela abantu abaronga abangafananga kwa ukuliva. Amen. So xa uthe uThixo weza kuwe ngantoni ngephupha funda uba leli phupha uzalibalisela abani. Amen. Okanye athi amaXhosa uzawulilawulelwa ngubani, uzalicacisela ngubani okanye litsho ukuthini na ngubani ozocebisa uba litsho ukuthini ephupha. Amen. Ngoba yena waliphupha iphupha lakhe wayixela abantu abarongo bathi abantu barongo ichaza ukuthi ezi sithungu simile yile ntwana. Amen. Because xa siqala inani lezi sithungu siyinto endlini Amen. ezi zikhulu zini mama notata engezi ngabantwana oko zaninzi le nto angayimisa ziguqe kuyo masiyibulale. Amen. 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 Athi amaXhosa ukufa kusembizeni. Amen. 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 Xa ithi amaXhosa ukutya ukufa kusembizeni asuthini onke asuthini